Ja som Filip Davinič. Ja sa vám budú tak komunikovať, bo niekdy urobím aj video, že normálne z Minecraftu, z normálnych her, akože niečo takú hru, ale proste zatátne. Pretože nechci, ešte musíme vidieť, že když mi dáte moc lajku, ja urobím z Minecraftu aj s kamošem. A že budeme vyprávať, alebo si budeme iba písať. Ale my musíme proste mieť ten Skype dobrý, což on nemal jeden, ja som s ním natáčal video a on nemal dobrý mikrofón. Ale nie, že je zlý, ale tak je dobrý youtuber. Ja vám to poviem, akože má pekné skiny v Minecrafte. Ale robíme z Minecraftu, ja by som byl rád, když mě posloucháš sám. Tak, prosím tě, víš, ty jsi ten Pixel 10 a prosím tě, pokud to urobíš tak, tak mohl by si i náhodou udělat takové, že by si šel ven a z Call of Duty alebo takové videá, ale ne iba z Minecraftu, proste YouTube není dôležitý kvôli jedné hre, proste YouTube má milión her, co by ste vy mohli, ne, YouTube má veľa her, hracích youtuberů dobrých a proste ty robíš takéhle ty zlé videá trošku. To ti povím, proste, že máš zlý mikrofón, povedz mi aspoň tvoj YouTube channel, alebo tvojho kamša, proste ty tvoje videá, co sa dáve, pretože ja som ťa moc nečul, neslyšel a tak vlastne, že vy ste dobrí ľudé, ale aké víš, ja potrebujú i takové, že by si mi povídali, že co udelať z nejakého serveru alebo takové veci. A nepotrebujú to, že vy mi budete rýchať takové veci, že ne, nebo áno. A potom ja sa neviem rozhodnúť. Proste ja podľa tých lajku, ja kľudne urobím to, že pôjdu do Bratislavy, do azijského obchodu a pôjdu si vlastne tí banány kľudne. A i ty čínske veci normálne z azijského obchodu si kúpim nejaké veci. Tak klidne mi napíšte do komentáru, dajte lajky, odbiery a ja to klidne udelám. Jenom netreba trocha i toho, že nemôžu aj vždycky povedať, že proste budú rovnako vypadať jak Gogo a Utaj. Pokiaľ budú mi dlhé vlasy, tak si dám čepicu. Ale ja Gogo vlastne, Gogo je pro mňa dobrý. Klidne Gogo, napíš mi do komentáru, a ty co, ja vím, kde ty bydlíš, len nechci to ríkať pred všetkýma. Tak píšte komentáre, lajky, odoberatelu. Klidne Gogo, ja máš u mňa dôveru, že nevím, teda vím, že kde bydlíš, sem kousek od tebe. A proto ja chci jenom povedať to, že vlastne ja bydlím úplne inde. A nechci říkať adresy a tak. Protože vlastne, když dojdete, tak nevím, kto to môže byť lupič alebo tak, víte. Takže ja budu říkať, že dôležité veci, rozumné, a niekdy aj ten Minecraft, ale ako je, vy musím trošku pochopiť, že vlastne Gogo je fakt, môže byť pro niekoho neobľúbený, pro niekoho obľúbený, pro mňa je moc obľúbený, obľúbenejší možno než Minecraft, ak neviem teraz, ja nevidel sa všetky od Minecraft, ako od Goga všetky, videl som videl, ale nevidel sa náhodou ešte od Super Mario, Celestia, také. Takže Gogo si pro mňa najlepší. Ja neviem, ešte niečo môžu povedať, lenže to je úplne takové ťažké. Proste, ja
se vidím v kamere, dobře, vím, že co vypravila, tak, ale já vám něco chci teď povědět, že kdo mi dá like, odběratela, komentář, stačí mi komentář a odběratel, nemusíte dávat like, to vám povím iba. A co by dobrý odběratelský youtuber, aspoň něco takové, alebo lajky, mě více, že kdo? Je to to, že já jsem si dnes udělal takový čas pro vás. Já vím, ale tak, zase já jsem ještě v pížamě, tohleto, tak jsem si, mám. Takže teď budu k vám mluvit upřímně, jako já normálně, že by jsem s váma chcel být vícej, ale nemám moc čas, fakt, že. Takže, když to má za 20 minut, nevím kolko, 20 lajků, aj víc, budu velmi rád, protože vy jste dobrý youtuberi, všechny youtuberi mám rád, prostě. Nemůžu nerazím nikomu ještě dislike, jakože fakt, že se mi páči a dá se všetkým odběratela i prostě i lajky, komentáře, klidně vlastně byste vždycky vítaný. A proto vám dáme takovou najítku. Pokud mi dáte všechny lajky, tak budu rád. Ale dám vám nabídku jednu. Můžu vám poslat věci. Musíte si na Facebooku dát do popisu. A ještě se pýtám mojeho jedného dobrého kámoše. Nejdu říkat těho radši, protože je fakt, že jak se dáme do videa písmena a tak. To se ještě naučíme. A takové věci. Můj YouTube channel má 2 týdny a videa už bude má, takže jsem rád. Takže mějte se pěkně, odberajte můj YouTube channel, lajkujte, komentujte a mějte se pěkně. Čau tým!